Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Kau kha ni 11, Laizing ni, December 11, 2025, kal khat sung national thuthangte pawlkhat genkikna hong nei ning. A kihel ding thulute in a nuai-a bang hi. Thulu khatna, TNLA in mipite tungah thumna nei. Thulu nihna, 2025 sung leitung bupah beng a tam penna Myanmar gam. Thulu thumna, Mandalay ah innsap khanna hangin galtai mipite in dongtuak. Thulu lina, Myanmar gam lam pan thauvui thautang hong kiat beh lai leh kithuk kik ta ding hi cih Thai General in pulak. Thulu ngana, Mogok Mumei ah kidona nasia. Thulu gukna, SEA Game numei tuk peng kidemna ah Myanmar in Malaysia goal 3 tawh zo. Thulu khatna, TNLA in mipite tungah thumna nei. Thautang, sum le pai hamsatna le galkap kitangsapna hangin Mogok le Mumei Township-te panin kinungkik hi ci-in TNLA General Secretary Buchok Tabong Chaw in December ni 1, 2025 in ama social media tung pan lai suaksak hi. Tua lai suahsakna sungah Mogok le Mumei Township ngah nadingin hong kipiakhia galhangte le supna a thuakte tawh a kibangin ka dah mahmah uh a, mawhmaina zong hong ngen nuam ung cih pulak hi. TNLA lunggulh bangin Mogok khua pen Ta'ang State sungah lutsak kik nading le Ta'ang minamte khut sung tunsak kik hamtang ding pen a kilamen hi cih zong pulak beh hi. Tua banah tulaitak pen nek loh buan loh kihi phot a, ahi zongin a hanciamte a dingin lametna um veve hi ci-in pulakkhia hi. Spring Revolution a dingin kum 10 sung i khol neihsa le siamna tampite kipiakhia in kido khawm a, TNLA pen thuciam pelh kipawlna a citen thuman tak tawh etkik ding zong hanthawn hi. Tua khit kum 3 kum 4 sungin galkap tampi le sum le pai tampi bei ahih manin leibat pen dollar a billion val ta hi cih zong gen hi. Tua banah TNLA pattahsa mipi galkapten Mogok Township a lak zawh ding uh zong lametna le lunggulhna om hi cih zong gen beh hi. 2027 Minbua galdona ah TNLA makai in belpawlpih tawh Mogok le Mumei Township-te a la zo uh ahi hi. Ahi zongin 2025 October beikuanin Sente palai sepna tawh Sen gam Kunming khua ah SAC le TNLA te kuavei kimuhkhopna pan Mogok le Mumei Township-te pan TNLA tung nungkikin langnih kido kikapna khawlsan ding cih thukimna a om ahi hi. Sen gam palai Mr. Deng Si Jun leptuahna tawh kithukim in suaikaihna a nei uh ahi hi. Tulaitak Mogok Township pan TNLA te a pusuah khit hangin Mogok le Mumei ah SAC le PDF te kikapna om paisuak lai hi. Thulu nihna, 2025 sung leitung bupah beng a tam penna Myanmar gam. Myanmar gam in tukum 2025 sungin beng tan 1000 thoh in leitung bupah illegal tawh beng tam a thoh pen gam hi cih United Nations Office on Drugs and UNODC in December ni 3, 2025 in pulakkhia hi. UNODC laisuahsakna ah Myanmar gam in tukum sungin beng tan 10,010 thoh in nidang a beng tam thoh pen Afghanistan gam hi a, 2025 sungin Myanmar gam in tua sangin a zah nih a tamzaw in a thoh ahi hi. Myanmar gam sunga dingin zong 2025 pen a beisa kum 10 sungin a tam pen hi pah hi ci-in zong UNODC ten gen hi. Beng cinna leitang zong a beisa kum sangin 17% ah kah to a, 2025 sungin leitang zaina 53,100 hekta ciang bang tungto a ci hi. Hih pen gambuaina hangin lametna bei-in sumzon sumzek lemlohna te a lak thukhat hi pah hi cih zong pulak beh uh hi. UNODC in Myanmar gam pen a beisa kum pan beng cin kilim pat kikin mailamah tam semsem zaw thei lai ding hi cih zong gen uh hi. Myanmar gamah beng kilim cinna mun pen Shan State hi a, Myanmar gam sunga ding 80% bang ahi hi. Shan gam nisuahna lam le leitaw lam mun tengah lim cing deuh uh hi. Chin State ah zong 2025 kum sungin beng cinna 26% bang a khangto in 10,040 hekta bang tungto hi. 2025 sungin Kayah State ah 648 hekta, Kachin State ah 14,250 hekta le Sagaing Division ah 552 hekta kicing hi ci-in UNODC in pulak khia hi. Thulu thumna, Mandalay ah innsap khanna hangin galtai mipite in dong tuak. Gal kidona hangin galtai mipi tampite Mandalay khuapi sungah innsap nak khan lua ahih manin a kima om khuanote ah kituah uh a, nek le dawn hamsa mahmah uh hi. Tukim tengin Sagaing Region, Shan State le Magway Region te ah kikapna le vanlam pan bom khiatna om kik zel ahih manin Mandalay Township le a kima paam tengah galtai mi kibehlap hi. Galtaite a huh khuami khat genna ah galtai tam ahih manin Mandalay khua sungah innsap ding tawm mahmah a, a om sunsunte zong tam man ahih manin mipite in sap zo lo hi. Inn neite in zong a kideih lam thei uh ahih manin inn man khangsak zel uh hi, pulak khia hi. Tua banah kizopna haksatna hangin lampi ngeina kitawn thei lo a, lampi dang kizui ahih manin lamsap zong mihing khatin teng 10 kim bang bei uh hi. Tulaitak galtai mipite ading nasep ngah ding a hamsat banah Myanmar gam sum man zong kiam zel, khang zel in dai zo lo a, van mante zong khangto tektek lai hi. Thulu lina, Myanmar gam lam pan thauvui thautang hong kiat beh lai le kithuk kik ta ding hi cih Thai General in pulak. Ukna buluah SAC le Karen National Union, KNU te kikapna huhau in December ni 6, 2025 in Mawtaci Thai gamah kia in a puahkhapna hangin nidangte hih bang hong om lai le thukhun om bangin kithuk kik ta ding hi cih Thai Chief of Defence Staff General ahi Ukrit Buntanon in Thai News te ah pulakna nei hi. Minlet pan khua a om Chaphian nasemte KNU in a va busim a kipan SAC le KNU kikal kikapna a om toto ahi hi. Hih kikapna hangin Thailand Mae Sot kim a om Minlet pan khua ah thautang kiatna hangin mi nih in liamna ngah uh hi. Liamna ngah Thai gam mite tunga beizah khempeuh i a lang Myanmar gam in si ding cih General Zaw Min Tun in pulakna nei hi. Thulu ngana, Mogok Mumei ah kidona nasia. Tulaitakin ukna buluah SAC le Ta'ang National Liberation Army, TNLA te Mogok Mumei Township te ah kidona nasia mahmah hi cih Ministry of Defence, National Unity Government, NUG in pulakna nei hi. November 30, 2025 pan December ni 6, 2025 kikal kikapna kua vei sang a tamzaw lo ding om a, SAC te sakhan khat zong TNLA galkapte in la zo uh hi. December ni 6, 2025 in Mumei Township tawh tai 18 kigamlatna a om ahi Mitzong khua ah SAC in galvanleng tawh bom khia in a kapna uh hangin galtai khuasung mite tampi in hong nusia hi cih khuasung mi khat in pulak hi. Mogok Township pen PDF in dal ding le Kachin Independence Army, KIA galkapte in Mumei Township dal ding cih pulakna zong a om ngeisa ahi hi. Hih thu tawh kisai in NUG lam pan ahi zong, SAC lam pan ahi zong pulakna bangmah om nai lo hi. Thulu gukna, SEA Game numei tukpeng kidemna ah Myanmar in Malaysia goal 3 tawh zo. Thailand a kibawl ahi SEA Game numei tukpeng suih kidemna ah Myanmar in Malaysia goal 3 goal bem tawh December ni 8, 2025 in zo hi. Myanmar lam pan goal masa pen a suih zawh uh 25 minutes sungin San Thaw Thaw in khum a, 35 minutes in May Thet Lu le Win Tengi Thun te in khum uh hi. Myanmar ten puai nih sui in puai nih mah in zo uh ahih manin mat guk a ngah uh ahi hi. A kik ah Vietnam tawh a kidem kik ding uh ahi hi. Lungdam.